Жингыртӥзы, шуо. Удмурт кышномурт. Кызьы, пе, берыктӥське «Христос воскрес» удмурт кылын? Мон шуисько, Христос кулэмысь улӟиз. Султӥз, пе, ӧвӧл-а? Мон шуисько, султӥз со, встал. Вот. Вераз, кемала шат улэ ни. Уг ли, пе, вераськиськы вал, али, шуиз со, ке но ролик, пе, лэсьто, и трос кылъёсын шуса, да-да. Верам «Христос воскрес» кылэз куризы, и со мынэсьтым юа. Мон солы гожтӥ, со асьмелы салам вераз, тау кариз, дан Инмарлы, вӧсяськись адямиос, отын валаськом, удмуртъёс кытын но ӧвӧл. Тодо асьмемыз, адӟо, вот, Инмар бакель мед кароз. Али Миша братмы 22-тӥ псаломез лыдъёз, сётом солы кыл. 22-тӥ псалом, Давидлэн крезьгурез. Кузё-Инмаре мынам возьмасе, номырлы но ӟудыса мон уг улы. Удалтэм турыно со возь вылын со монэ кӧлытэ, визыл кошкись вудуре нуллэ. Лулы кужым сётэ, аслаз нимыз понна шонерлыко сюрес кузя монэ валтэ. Кулон вужерлэн нёжалтӥз ке но мон мыни, уродлэсь уг кышка, уго тон монэн. Пыкъяськон бодыез, возьмаськон бодыез, соос монэ буйгато. Тушмонъёсылы адӟиськон интые тон мыным сиён пуктылӥд, мынэсьтым йырме вӧйын зырад, тусьтые пачылаз тырмемын. Ӟечлыкед, гажан-жалянэд вань улоно нуналъёсыд ӵоже мон сьӧрын мед ветлозы. Соку мон Кузё-Инмарлэн корказ трос нуналъёс ӵоже уло. Аминь. Аминь. Дан Инмарлы, Инмар бакель мед кароз асьмеос, азьланьтӥськом туннэ. Нош тодамы вайытом Быдӟым нунал сярысь, кулонэз кулонэн вормон. Выльзэ номыре но ум усьтэ, но асьмеос, асьмелы вӧсяськисьёс, кудъёсыз кӧня ар ӵоже черке ветло, тодо, мар со Быдӟым нунал, но выльдон кыле асьмелэн сюлмамы, пушкамы со нуналысь, нунал сярысь. Дан Инмарлы. Учкомы, ӟуч адямиослы ӟуча юаськод ке, суббота бере кыӵе нунал? Асьмелэн арня нунал. А ӟуч адямиослы, ӟучъёслы юаськод, суббота бере кыӵе нунал? Воскресенье. Мае со возьматэ? Оскисьтэм адямиослы выходной. Берпуметӥез нунал, пе. Ну, асьмеос, Евангелиез лыдӟисьёс, Библиез лыдӟисьёс, тодӥськомы, суббота бере, Библия шуэ, нырысетӥ нунал. Арня нунал, воскресенье со, нырысетӥ нунал. Ребцентрын но, Пугачёвын люкаськонын адямиослы, котыч реабилитантъёслы мон со юанэз сётӥсько, кыӵе нунал по счёту, чередэзъя. Последнее, последнее, ну, шуисько, как раз Откровение сейчас возьмато. Библиез, Евангелиез лыдӟисьёс, усьтӥськом, суббота бере нырысетӥ нунал гожтэмын. Воскресенье отын гожтэмын ӧвӧл на. Библиын, синодальный переводын, шуом, берыктонын, одӥг пол гинэ арня нунал гожтэмын, со Усьтӥськон книгаын, куке Иоанн апостол Инмарлэн кылыз понна вал ссылкаын, остров Патмос. Отысен гожтэмын, арня нунал, мон, пе, вал духен, но, шуом, Инмарен кусыпе пырон, соку кылӥз Инмарлэсь куаразэ, отысен со басьтӥз откровение. Дан Инмарлы. Кулонэз вормон, воскресенье со, как раз Кузё-Инмар сокем дуннеез яратӥз, шуим асьмеос. Зарни кылбуръёс, Евангелиын, Иоаннлэн куиньметӥ люкетэзлэн 16-тӥ кылбураз шуэмын: сокем Инмар дуннеез яратӥз, одӥг гинэ вордӥськем пизэ сётӥз, котькудӥз оскись мурт солы медаз быры но, быронтэм улонэз мед луоз шуыса. Марлы со сётӥз? Голгофа кирос вылын кулыны. Голгофа кирос вылын кулыны, не только кулыны, но кулэмысь улӟыны, со улэп, улэплэсь но улэп. Аминь. Не только асьмеос, асьме кылмыны, кыламы шуиськом, та быдӟым нуналэ вуомы приветствие, СМС-каос, вайберен шуом, ватсапын открыткаос, кылъёс сёто шумпотыса. Но пуштроссэ валаса асьмеос сюлмыным, ымынымы верамы ке, соку та дуннеысь котькыӵе шуг-секытъёс капчиен ортчозы. Аминь. Малы ке шуоно, асьмеос басьтӥськом Голгофа пыр, Христос пыр быронтэм улон. Аминь. Али шуом, Библиысь гинэ асьмелэн Инмар Атай воргорон. Языческий инмаръёслэн инмаръёссы анай. Малы со озьы? Библейский Инмар со атай. Куда? Язычникъёслэн, даже удмуртъёслэн Шунды мумы, ещё мукетъёсыз, со как бы Инкуазь мумы, со язычникъёслэн инмаръёссы кышномурт. Не потому, что, шуом, Библиез гожтӥзы воргоронъёс. А отын мур смыслэз вань. А шуом, выль улон мед вордӥськоз шуыса, кышномурт быгатоз-а выль улон сётыны? Аслэсьтыз ачиз. Котькудз желаниез мед луоз, но выль улон уз поты. Куке палэнысь, мукетыз, шуом, воргорон ӧз пыры. Да. Дунне кылдыны ӧз быгаты ачиз, ас понназ. Но палэнысь Инмар, со причинаез, дуннелэн кылдонэз, причинаез, шуом, ачиз инмысь Атай. Аминь. Язычникъёслэн, шуом, куке инмарзы Инкуазь, мукетыз, со асьсэос асьсэос вордӥськыто, асьсэос асьсэос быгато утьыны, выльдыны. Но дуннеез учком ке, озьы со уг лу, палэнэ тани, шуом. Кышномурт ас понназ уг быгаты выль улон кылдытыны, если палэнысь ке ӧвӧл. Та дунне ас понназ кылдыны ӧз быгаты, палэнысь Инмар, инмысь Атай дуннеез кылдытӥз. Сьӧлык пыриз куке адямилэн, аслаз эрикез, я со быръиз мукет сюресэз. Усь сьӧлык. Лекез, кулон, урод кылдӥз, куке адями сое кылдытӥз. Аслаз быръёнэныз, со умойтэм воленыз. Куда? Лек воленыз, шуом, кылдӥз та музъемын висёнъёс, вылтӥяськон, адямиез ултӥян. Но сое, адямиез асьмеос мозмытон понна, соин ик вал Рождество, Христос вордӥськиз Голгофа кирос вылын. Кулон понна асьмемыз сьӧлык ки улысь, шайтан ки улысь, кулон ки улысь мозмытыны. Да. Тани апостол Павел Коринфянъёслы гожтэ. Нырысетӥ гожтэтын со, витетӥ кылбураз, ой, витетӥ люкет, но сизьыметӥ кылбур луоз. Озьыен, тӥ выль ныркем нянь мед луоды шуыса. Вуж шӧмлэсь чылкытаське, тӥ шӧмтэм, чырсатымтэ нянь, асьмелэн Пасха ыжпимы Христос асьме понна курбон сётэмын. Шӧм. Валаськод-а, мар со шӧм? Маял шуоно ещё мукет диалектика удмуртъёслэн. Сюкасьлэн закваскаез, озьы-а? Тӥ, пе, закваскатэк. Так чылкыт татысь ке, пе, со вуж шӧмлэсь, маяллэсь, шуом, закваскалэсь. Асьме понна, асьмелэн Пасхамы, Быдӟым нуналмы, шуом. Христос асьме понна курбон сётэмын. Соин ик валалэ, Пасхамес пумиталомы. Но вуж шӧмен ӧвӧл, ум, урод кескич улонлэн шӧменыз но ум. Вайылэ, юман няльтэм пумиталомы чылкытло, зэмлыко улонэн. Аминь. Асьмеос тодӥськом, куке, шуом, куке пичи гинэ шӧм кытчы ке сюре ке, нянь пӧлы, йӧл пӧлы сюриз ке, сое дугдытыны уз луы ни. Одӥг капля усиз ке йӧл пӧлы, закваска, шӧм, мае со дугдытом? Обратно пуньыен басьтыны уз луы. Быдэсыз, быдэс природаез, шуом, со котырыз чырсалоз. Озьы ик ныркем нянь пичи гинэ сюре ке, со быдэсыз мар каре? Чырса. Шумесысь, яке бекчеысь, яке кастрюлькаысь со нянь пегӟе, будэ. О, ваньмыз воштӥське. Сое воштыны, дугдытыны уг луы ни. Но вот сое дугдытон понна асьмелэн Инмармы, дунне кылдытӥсьмы, мынӥз кулонэ Голгофа кирос вылэ. Со кортчогамын вал инбамен но музъемен вискын. Инбамен но музъемен вискын со кулӥз. Дышетскисьёслы капчи ӧй вал сое валаны. Ведь со весь вераз: мыном, пе, Иерусалиме, сётозы, пе, язычникъёслы, кутозы, жугозы, кортчогалозы. Дак тонэ но медаз возьы. Но куке со быдэсмиз, куке со быдэсмиз со учыр, сразу быгатӥзы оскыны апостолъёс? Ӧз. Евангелиосыз асьмеос лыдӟиськом ке, соос пегӟизы, вапкизы, кышкаса улӥзы арня-нунал. Нырысетӥ нуналаз, шуом, ӝытазе асьсэды ворсамын, куалекъяло. Дышетӥсез кутӥзы, кортчогазы, ми сое адӟимы, кызьы со шайгуэ понэмын. Ӧри малпазы: табере ми доры лыктозы, утчалозы, кутозы, мар каро? Шӧдтэк шорысь Христос шоразы султэ: каньыллык тӥледлы. Каньыллык тӥледлы. Оскизы-а соос Христос кулэмысь улӟиз шуыса? Куд-огъёсыз малпазы, со дух. А Иисус со дух ӧвӧл шуыса, киосме эскере, кӧтурдэсме эскере, духлэн, пе, мугорыз лыэз ӧвӧл. Ещё мукетыз доказать тон понна шуэ: вань-а тӥляд сиёнды? Сиён сётӥзы, дух уг сиськы. Вала. Кыкез вообще Эммаусэ мыно. Мылкыдзы куашкамын. Малпасько, вот со адями вал кужмо, кылын, калык азьын, сиос азьын, Инмар азьын. Но соос адӟизы асьсэ синмынызы со картина, зрелище, шуом. Урес. Христос кортчогамын, киосыз, пыдыз, сюлмаз ещё бышкалтӥзы но, отысь ву но вир вияз. Мылкыд усьыса соос кошко сюрес вылын, ӧз тодмалэ Иисусэз. Ӝыт вуиз ини. Лука Евангелиез со 24-тӥ люкетын. Ну-ка, соос ӝыт одӥг гуртэ вуизы но, Сюлэмзы мар ке но соослэн ӝуа, ӧз валалэ. Ӧз тодмалэ Иисусэз, пока со ӝытанэ сиськыны пуксизы, со бакель кариз, нянез тӥялтӥз но отын гожтэмын. Соос адӟизы, тодмазы со Кузё-Инмар шуыса. Иисус шуиз: ури бере соос султыса, жадемзы быриз, шумпотонзэс мар-о вераны мыно, берытскизы Иерусалиме. Тани марлы. Ещё вань на мукетыз персонаж, кудӥз со вал, нимыз Савл. Фарисей. А фарисей пуктэ сыӵе задача: кыӵе ке заповедь веразы ке, мон сое быдэсто. А язычникъёс мукетъёсыз со адлы топливо. А если кыӵе ке дышетон мукетыз воштӥське ке, кудӥз соослэн дунне шоры учконзы уг тупа, соос еретикъёс, соос улыны кулэ ӧвӧл. Со тодӥз Иерусалимын дышетӥсьёс вань, кудъёсыз со Христос кулэмысь улӥз. Сразу со шумпотӥз. Савл. Апостолъёслэн ужъёсазы гожтэмын, укмысэтӥ люкетын со кызьы пумиськиз. Савл, Кузё-Инмарлэсь дышетскисьёссэ ялан кышкатыны, виыны вырыса, архиерей доры со мынӥз. Ӟучаз гожтэмын на ещё, ӟуч переводын, синодальный переводын. Кулонэн, кышкатонэн со шоказ. Да? Кулонэн, кышкатонэн шоказ. Школа со кызьы валано. Асьмеос ӧм ке шокалэ, мар луо? Йырмы пӧрмоз, усёмы. А ведь со кулонэн, кышкатонэн, пе, шоказ Иисуслэн дышетскисьёс вылэ. Значит, со малпаз, если последний, берпуметӥ адямиосыз мон ӧй быдты, кудъёсыз шуо, Христос кулэмысь улӟиз, если вань ке соос Иерусалимын или ещё кытын ке, мон ӧй улы, малпа. Да? Вот сюрес вылын мыныкуз со пумиськиз, солэн улонэз воштӥськиз. Асьмеос тодӥськомы, апостол Павел луиз со, вал Савл, улонэз кардинально воштӥськиз. Со кык быдӟым письмо гожтэ коринфянъёслы. Мынам пастормы лыдӟиз, асьмеос азьло но лыдӟимы вал, мон сое весь лыдӟисько но быдӟым нуналлы, нош туннэ тодамы вайытом. Али вот, 15-тӥ люкет, быдэсыз со сӥземын кулэмысь улӟонлы. Тӥледлы, агай-вынъёсы, ӟеч иворез тодады вайытӥсько. Кудӥзэ мон тӥледлы тодытӥ, кудӥзэ тӥ кабыл басьтӥды, кудӥз бордын тӥ возиськоды, со пыр тӥ утиськон, мынам дышетэм-верам бордын возиськоды ке, нош ӧд ке, соку осконды юнме гинэ луоз. Нырысь ик кутыса ик мон тӥледлы тодытӥ сое. Мае ачим кабыл басьтӥ: Христос асьмелэн сьӧлыкъёсмы понна кулӥз. Кызьы верамын, священной гожтэмын. Кыӵе священной гожтэм? Евангелие быдэсак гожтэмын ӧвӧл, выль сӥзён ӧй вал на, а письмо али гожтӥське со вакытэ чуръёсыз. Вуж сӥзён. Священной гожтэмез шуэ со. Со ватэмын вал, но куиньметӥ нуналаз улӟыса султӥз. Кызьы верамын вал, священной гожтэмын. Кифалы возьматӥськиз, собере 12-назылы, то есть 12 апостолъёслы. Собере 5000 трос агай-вынъёслы ваньмыз ӵош возьматӥськиз. Соос пӧлысь тросэз туннэ нунал улэпесь на. Нош куд-огез кулӥзы ини. Собере возьматӥськиз Иаковлы, озьы ик вань апостолъёслы. Нош ваньмыз бере возьматӥськиз мыным, пӧртэмлы. Дырыз вуымтэ вордӥськем нунылы берыктӥське. Юнтас гожтэмын, мыным последней пе берпуметӥез возиське, изверг. Мон отын смыслэз мукетгес шуом, изверг, кудӥз шуом, не только дырызлэсь вазь вордӥськем нунэ. Ӧвӧл но, куке адямиез тышкасько кыӵе урод лек адямиез, та кылъёсыз ватсало, изверг. Да? Озьы туж шимес, урод, адямиен ӵошатыны луонтэм адями. Ассэ Павел шуэ. Мон пе сыӵе вал. Ачиз вера: Христос кулэмысь улӟиз. Христос зэмзэ но кулэмысь улӟиз. Со кулонэз ас вылаз басьтӥз ваньмы понна, со сииз со кулонэз. Кызьы закваска, шӧм, маял шуом, кытчы ке сюре ке, со весь ваньзэ портитэ, бугыръя, со чырсатэ, солэн природаез воштӥське, та музъем вылын асьмелэн одӥг адями но сьӧлыктэмез ӧвӧл. Одӥг адями но табере ассэ утьыны уз быгаты, одӥг адями но ассэ кылдытыны, вордытыны уг быгаты та музъем вылын. Да. Кулэ палэнысь кин ке но. Кин асьмелы улон сётӥз. Кин со улонмес обратно берлань ас дораз басьтоз. Кин со? Инмысь Атай. Солэн пиез Иисус Христос. Ваньмы понна кулонэз сииз, нюлӥз со. Но куиньметӥ нуналаз кулэмысь улӟиз. Куке фарисейёс сое пыкылыса шуо: Инмар пи ке, пе, тон, возьмы тӥледлы тодмет. Кыӵе ответ вал Христослэсь? Та выжы кескич, пе, юнме утча тодметъёсыз. Мукет тодмет со уз сётӥськы, кудӥз Иона пророк вал, быдӟым сьӧрылэн китлэн, шуом, пушказ. Озьы ик, пе, Адями пи, Инмар пи, музъемлэн пушказ куинь нунал луоз. Куиньметӥ нуналаз со улӟиз. Возьматӥз, шуом, со кулонлэсь кужмо. Кулонлэсь кужмо. Выль нянь кадь луиз со, ныркымтэ, то есть закваскатэм выль нянь кадь, соин ик асьмеос, куке пылатӥськиськом ӧпкелыса, солэн кулонэныз кулӥськомы, вуысь потӥськомы ке, выль улонэ потӥськом. Аминь. Со гинэ асьмелы юрттэ, шуом, быронтэм улонэ пырыны. Нокыӵе ӟеч ужъёс, аслаз адями выронэныз, тыршонэныз, кыӵе ке правилоослы, аслаз правилоосызлы адями ассэ ачиз тюрьмае пуктэ. Да? Аслаз правилоослы аслэсьтыз лулзэ со тюрьмае пуктэ, тырше сое быдэстыны, со уг быдэсмы мед. Но Христос законлэн пумыз, куке адями аслаз улонэз герӟаз, пушказ пыртэ, Христос асьме улонэн со ужа, тырше, куке асьмеос асьмелэсь эрикмес сётӥськомы солы. Да? Инмарлэн тусбуез, солэн улонэз, солэн сямез, солэн характерез, солэн яратэмез потыны кутске адями пушкысь. Да? Улонлэн кыӵе ке но законэз вань, шуом. Адями гинэ сое тросэ дауртэ тӥяны. Но будосъёс сое уг тӥяло. Дырыз дыръя со сайка, тулыс вуэ ке, пучыез усьтӥське, куарез потэ, сяськаяське, емыш вае. Собере сӥзьыл вуыны кутске со, толалтэ дасяське, куаръёссэ куя, со кӧлыны выдэ. Толалтэлы. Нокин но солы уг шу: вот тон тулыс вуиз ке, мед луоз, пучыед потоз, мед сяськаяськод, мед емыш ваёд, ӧд ке, вот тон со. Отын пушказ понэмын ини солэн законэз. Со ужа. Адямилы эрик сётэмын. Аслаз лек эриклыкеныз адями та музъем вылын трос возьлонъёсыз, висёнъёсыз, куашкатонэз, адямиез ултӥянэз, висёнъёсыз, инкуазез куашкатонэз вайиз. Да. А кытысь пе адямилы сётод ӟечырик? Треугольниклы куинь сэрег быгатом-а кузьманы? Умойтэм юан пуктэм, треугольник. Сётыны быгатом-а солы куинь сэрег? Да отын вань ини со. Треугольникын. Быгатом-а асьмеос адямилы свободный эрик сётыны? Да отын вань ини вал со, табере кыле на адямилы быръены, Инмарез быръёз, яке шуоз, мон уг оскы кулэмлы улӟонлэсь. Уз лу со. Малы пе кулэмысь адямиос уг улӟо? Даурто, тыршо. То есть, одӥгез со уникальной явление вал. Кулэмысь улӟон. Соин ик апостол Павел Коринфянъёслы 15-тӥ люкетын ик вера: Христос пе нырысетӥез кулэмысь улӟем. Яке вуж сӥзёнын ӧй вал кулэмысь улӟем адямиос. Яке Елисейлэн, шуом, лыэз кулэмысьёс улӟытэ. Яке этот Илья ӧз улӟытъя кулэмъёсыз. Библиын гожтэмын Илья, мукетыз, Самуил, Елисейлэн лыосыз кулэмысь улӟытӥзы адямиосыз. Но соос улӥзы, улӥзы, пересьмизы и кулӥзы. Выль сӥзёнын гожтэмын, куке Иисус Христос аслаз служенияз кулэмысь улӟытӥз 12 аресъем нылашез, пал кышномуртлэсь пизэ Наинлэсь. Ещё одӥгез воргорон, знаменитый нимыз солэн. Или Лазарь. Лазарез кулэмысь улӟытӥз. Со сисьме ни вал, зын потэ. Но ортчизы аръёс, соос пересьмизы, кулӥзы. Да. Но Христослэн кулэмысь улӟонэз ваньмызлы ӵошатыса солэн мукет вал. Мукет вал, соин ик апостол Павел 17-тӥ люкетаз, ой, кылбураз, 17-тӥ люкетаз: но Христос улӟыса ӧз ке султы, тӥляд осконды но юнме. Тӥляд сьӧлыкъёстӥ бӧрдыны луо на. Озьы ке Христослы оскыса кулэмысь ноку но уз быры шуыса, осконмы юнме. Таяз дунне улонлы гинэ Христослы оскиськом ке, соку асьмеос вань адямиослэсь шудтэм адямиос. Зэм ик, Христос кулэмысь улӟыса султӥз. Кулэмъёс пӧлысь со нырысетӥез. Кулэмысь улӟемъёс пӧлысь со нырысетӥез, солэн кулэмысь улӟемез уникальной вал, табере со кулон сое, висён сое уг ни вормы. Да. Адлэсь, кулонлэсь властьсэ со басьтӥз. И та пумаз бадӟым та гожтэт, лыдӟомы витетӥ кылбурысен. Уго ваньмыз сисьмемезлы, сисьмонтэмлы дӥсяськыны кулэ. Вань кулоно-быронэз ноку но быронтэмлы дӥсяськыны кулэ. Сисьмоно сисьмонтэмез дӥсяським ке, кулоно-быроно ноку быронтэм дӥсяськимы ке, соку гожтэм кыл быдэсмоз. Кулон вормемын, кулон ньылэмын. Кулон, кытын тынад сиед, ад, кытын тынад вормонэд, шуэ апостол Павел. Кулонлэн сиез сьӧлык, но сьӧлыклэн кужмыз закон. Инмарлы тау, Кузё-Инмарлы, Иисус Христос пыр со асьмелы вормон сётӥз. Аминь. Асьмеос роботъёс ӧвӧл, асьмеос ӧвӧл программировать кыӵе ке кылдытэм, кызьы писпу будэз. Солэн программаез вань, со будэз, со мар Инмар солы сётӥз, дырыз дыръя со сяськаяське дырыз дыръя, емыш вае, но будэ, уг косы, нокин но солы нокыӵе правило ӧз гожты, со ас понназ улэ. Но адями соос пӧлысь мукетэз вал, шуом, солы ӟеч эрик ке сётэмын, со ӟеч эрикеныз аслэсьтыз инмадэз пегӟыса, палэнтӥськыса, та музъем вылэ трос куректонъёс, воштонъёс, сьӧлык пыриз ке, табере солэсь ачиз мозмытскемез уг луы. Солы палэнысь мозмытӥсь кулэ вал. Чылкытэз. Соин ик Иисус Голгофае мыныкуз, Гефсиманиын шуэ: Инмар, Атай, мынам эрикея медаз луы, но тынад эрикед мед луоз. Мон вӧзтӥ та чаша, пе, мед ортчоз. Но мынам эрикея медаз, пе, луы, но тынад эрикедъя. Аминь. Иисус Христосмы, асьмелэн Утисьмы, со ӟеч эрикез куриз сьӧлык пыремлэсь азьло, закваска пыремлэсь азьло. Адямилэн вал, сое берыктӥз Быдӟым нунал пыр, соин ик нимаське со Быдӟым нунал. Кулонэз со кулонэныз вормиз. Аминь. И мон йылпумъясько, кызьы Иоанн аслаз Евангелиезлэсь вера на, Усьтӥськон книгаын, со вера нырысетӥ люкетын, ну, Христосэз адӟем бераз, Христос солы шуиз: Мон нырысетӥез но, кутсконэз но пумыз. Адлэн но кулонлэн усьтонэз, пе, мон киын. Да. Аминь. Христос пыр гинэ адями та дуннеысь кошке. Христос пыр гинэ со адэ но кошкоз, и инбаме но. Соин ик та нуналэз, куке асьмеос шуиськом Быдӟым нунал, Христос кулэмысь улӟиз. Зэмзэ но со улӟиз. Христос кулэмысь улӟиз. Зэмзэ но со улӟиз. Христос кулэмысь улӟиз. Зэмзэ но со улӟиз. Султыса вӧсяськом, Инмар асьмемыз бакель мед кароз, вылысь Инмар. Дан но тау карон тыныд, Иисус, ӟечлык дэлет тон сётӥд милемлы. Аслад ӟечлыкеныз, дэлетэныз, Инмаре. Бакель кар братъёсме, сузэръёсме, соослэн сюлмазы зэмос мед луоз, Инмаре, со оскон, со веран, тон кулонэз кулонэныз вормид шуыса. Дан тыныд, Инмар. О Иисус, о Дух Святой. Бакель карисько сузэръёсме, апайёсме, Инмаре, братъёсме. Тынад ӟечлыкед, дэлетэд мед утёз, нуоз соосыз, Инмаре. Аслад нимыныд ачид данъяськы, дан но тау карон тыныд, Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь.